En un tranquilo rincón del bosque vivía una familia de animales curiosos y muy unidos. Un día, la ardilla Rita se despertó al ver que las hojas de los árboles brillaban en tonos dorados, azul suave y verde primavera. Era diferente. El bosque parecía estar pintado por sueños. El conejo Tomás, siempre atento, invitó a todos los animales a reunirse en el claro central. Allí, Rita contó que había sentido mucha alegría al saltar entre ramas, y justo en ese momento, el bosque parecía cambiar de color. La tortuga Mirta, algo lenta pero sabia, propuso un experimento. «Vamos a llenarnos de emociones alegres y veamos qué sucede con nuestro hogar», dijo. La ardilla y el lirón Hugo comenzaron a reír mientras jugaban a las escondidas. El ciervo Daniel saltaba muy alto, sintiendo gratitud por el sol suave y la fresca brisa. Cuanto más reían y se abrazaban, el bosque se volvía aún más colorido. Rosas, naranjas suaves y azul cielo flotaban en las copas de los árboles. Pronto, el bosque entero parecía un cuadro brillante, lleno de tonos cálidos y tranquilos. Los animales descubrieron que sus emociones felices pintaban el bosque, llenándolo de luz y belleza. Desde entonces, todos los días, los animales se esforzaban por compartir sonrisas, abrazos y amabilidad. Sabían que cuando alguien se sentía triste, podía acercarse al claro para recibir cariño y pintar juntos el bosque de nuevos colores. La noche llegó suavemente, y las hojas cambiaron a tonos suaves de plata y violeta, abrazando a todos los habitantes. Bajo esas luces mágicas, los animales se acurrucaron y susurraron palabras de gratitud. A partir de aquel día, el bosque cambiante se convirtió en un hogar aún más especial. Los animales aprendieron que las emociones alegres no solo los hacían felices, sino que también podían transformar el lugar donde vivían. Cuando te acuestes hoy, piensa en una emoción bonita y deja que pinte tu propio mundo. Tal vez, al cerrar los ojos, veas los colores mágicos que vivieron Rita, Tomás, Mirta y todos sus amigos.